Эфиры информацион раугъды фӕлгӕст Уазия Плиты Георгий, Вейзер Хорс. Ӕвзонг Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ цард нӕ фӕсайдзысты, зӕгъгӕ, баныфсӕвӕрдта Гаглойты Талан радон артбахӕрды рӕстӕджы. Парламент ратификаци скодта Уӕрӕсеимӕ бадзырд ӕфсӕддон-техникон ӕмгуысткӕнынад раразмӕ кӕныны фӕдыл. Номдзыд ирон поэт Козаты Исидоры рухс ном ӕрмӕцыдысты Тъбеты ивгъуыд къуыри сфӕлдыстадон изӕры рӕстӕджы. Артбахӕрды цытджын церемонийы рӕстӕджы уӕлдӕр хистӕр командӕгӕнӕг Гаглойты Талан куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ фидар ныфсвӕрӕн ис, ӕвзонг ӕфсӕддонтӕ кӕй службӕ кӕндзысты ӕхсарджын ӕмӕ цӕсгомджынӕй сӕ ард нӕ фӕсайгӕйӕ. Президент арфӕ ракодта, ӕрсидтонтӕн ныййарджытӕн та загъта бузныджы ныхӕстӕ райгуырӕн бӕстӕйы аккаг фырттӕ кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Товарищ Верховный Главнокомандующий, курсанты молодого пополнения для принятия военной присяги готовы, исполняющий обязанности министра обороны гвардии полковник Сабанов. Здравствуйте, товарищи! Здравия желаю, товарищ Верховный Главнокомандующий! Вольно! Вольно! Хъахъхъӕнынады министрады ахуыргӕнӕн центры базӕйы ӕвзонгӕфсӕддонтӕн уыд ардбахӕрды цытджын церемони. Я клянусь добросовестно изучать военное дело и бережно относиться к народному добру, всеми силами способствовать сохранению нашего национального достояния. Принимаю торжественную присягу, и пусть меня постигнет суровая кара и всеобщее презрение народа. Райгуырӕн бӕстӕйыл иузӕрдиондзинады тыххӕй ӕфсӕддонтӕ бахордтой ард, уыдон сӕхимӕ райстой бӕрндзинад ӕфсӕддон хӕс аккагӕй ӕххӕст кӕнын ӕмӕ бӕстӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинад хъахъхъӕныны нысанӕн. Принимаю присягу и торжественно клянусь Я, быть Белослав честным, Тамерлан храбрым, Ацамазов, дисциплинированным, гражданин бдительным воином. Республики Аллах хӕдбар Ирыстон! Ӕрсидтонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты сӕйраг командӕгӕнӕг Гаглойты Алан. Алы хатт дӕр уӕ райгуырӕн бӕстӕ уарзут, мӕнӕ уӕ фехъуыстам, арт дӕр бахордтат. Райгуырӕн бӕстӕйы раз дӕр, нӕ адӕмы раз дӕр ӕмӕ хӕвсы артхӕрдты сӕрты хъуыды дӕр макуы кӕнут ахизын. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ Ирыстоны сомбоны стут. Уигӕнӕн нӕй мӕ уӕ фсады дӕр ма чи лӕууы, мӕнӕ уӕлерын дӕр бӕрӕг уыдис уӕ ахастыл дӕр, уӕ фезмӕлдыл дӕр. Мӕн Хуыцау Уастырджи мӕ зӕдтӕ зуӕрттӕ ххуысгӕнӕг уӕд уӕ сорды фӕндӕгтивыл. Уӕ ныййарджыты фӕндиаг ут, ӕмӕ уӕ Ирыстон алыхатт дӕр сӕрбӕрзонд куыд уой, ахӕм арфӕ уӕд. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕфсис ӕвзонг ӕфсӕддонтӕ кӕй службӕ кӕндзысты ӕхсарджын ӕмӕ цӕсгомджынӕй. Алкӕмӕй дӕр уӕ курӕг дӕн, сӕ хъуыддагыл слӕудыстут, уыцы хъуыддаг. Рӕсугъдӕй, уӕздонӕй мӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕронмӕ бакӕнут. Уӕ фӕстӕ лӕууы, мӕнӕ уӕ ныхмӕ дӕр жылӕ уӕ хистӕр ӕфсымӕртӕ кӕд уын куы бахъуыдис ӕмӕ тӕссагдзинад куы уыдис райгуырӕн бӕстӕн, уӕд фидар фӕлӕууыдысты, ма бон сымах, хъарм хуры бын, дарддӕр Ирыстоны уӕ сарт кӕнут. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй ирон лӕджы ном, уӕ хистӕрты ном ӕмӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕ уӕ сӕрмӕ макуы бахӕссут, мӕ хӕлдух фӕхудинаг кӕнут. Цытджын церемонимӕ ӕвзонг ӕфсӕддонтӕ сӕхи иттӕг хорз бацӕттӕ кодтой. Ардбахӕрды фӕстӕ июль иумӕ сыххӕст кодтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон гимн. Цытджын мадзалы фӕстӕ президент аныхас кодта ӕвзонг ӕфсӕддонтимӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, абоны бон хуссарирыстойнаг хӕстонтӕ дӕр сӕ уӕрӕсейаг ӕфсымӕртимӕ иумӕ сӕ удтыл нӕ хъуыды кӕнгӕ хъахъхъӕнынц иумиаг паддзахадон цымыдистӕ, цӕмӕй фидӕны фӕлтӕртӕ цӕрой сӕрибар бӕстӕйы. Взонг лӕппутӕ стут, фӕлӕ алчидӕр уӕ зоны, алчидӕр ӕмбар абон. Ирыстоны хӕстон лӕппутӕ тохы быдыры сты абон дӕр. Хъайтардзинад, хъӕбатырдзинад ӕвдисӕг. Ӕмбарын ӕй хъӕуы абон дӕр, Стыр Уӕрӕсейы дӕр ӕмӕ Ирыстоны интерестӕ хъахъхъӕнын. Ӕмӕ хӕссын макуы бахъӕуӕд. Фӕлӕ алы хатт дӕр сӕттӕ куыд уыд, ахӕм арфӕ уӕд. Хицауад, командиртӕ архайджысты цӕмӕй уӕ лӕгау-лӕгтӕ рацӕуа. Мӕнӕ сымах хуызӕн кӕстӕртӕ хъӕуы ӕфсады дӕр ӕмӕ алы ран дӕр. Иу ныхасӕй, уӕ хъару мӕ уӕхӕдӕг. Мадзалы кӕрон Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрсидтонты хиуӕттӕн, ирон адӕмӕн аккаг фырттӕ кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Фыццаджы дӕр зӕгъын стыр бузныг, ахӕм кӕстӕртӕ кӕй схъомыл кодтат, уый тыххӕй. Уӕхи фӕндиаг уӕд, сӕ иу се ннӕмӕй лӕгдӕр, уӕздандӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр. Сӕ боны бон дӕр ӕмӕ сӕ сомы бон дӕр уӕхи фӕндиаг уӕд. Мах та архайджыстӕм, фӕлӕ Ирыстон ӕрмӕст ныййарджытӕ нӕ, фӕлӕ сӕ Ирыстон адӕм алкӕмӕй дӕр сӕ буз куыд уой, ахӕм арфӕйы Абон дугмӕ рӕстӕг уӕззау, фӕлӕ сӕ дугмӕ рӕстӕгы хуыздӕр куыд ахӕм арфӕ ракӕнӕг. Службӕгӕнджытӕн та паддзахады сӕргълӕууӕг загъта ныфсы ӕмӕ хъӕбатырдзинады фӕндиӕгтӕ. Гаглойты Алан ивгъуыд къуыри Грознайы фембӕлдис Цӕцӕны республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыровимӕ. Мах ӕруынаффӕ кодтам къорд фарстайыл, кӕцытӕ фӕахъаз уыдзысты регионты хсӕн хицӕн къабӕзты ӕмгуысткӕнынад райтынг кӕнынӕн. Реализаци цӕудзысты иумиаг проекттӕ социалон-экономикон рӕзты сӕраппонд, банысан кодта Кадыров. Уымӕй дарддӕр ма дыууӕ республикӕтӕм ӕмархайд размӕцыды ног фадӕттӕ кӕй расиддзӕн дарддӕр, ахӕм ныфс раразмӕ кӕнгӕйӕ. Хуссар Ирыстоны парламент радон сессийы рӕстӕджы сфидар кодта уӕлдӕр тӕрхондоны фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдты проект, кӕцыйыл развӕлгъау ӕрцыд гуырахстджын куыст. Уый фидӕн ратдзӕн тӕрхоны хӕстӕ ахадгӕйӕ ӕмӕ гъӕдджынӕй хӕст кӕныны фадат. Афтӕ ма ратификаци ӕрцыд Уӕрӕсеимӕ бадзырд ӕфсӕддон-техникон ӕмгуысткӕнынад раразмӕ кӕныны фӕдыл дӕр. Хуссар Ирыстоны парламент фиппаинӕгтӕ бахаста уӕлдӕр тӕрхондоны фӕдыл закъонмӕ. Проектыл баконд ӕрцыд стыр куыст. Нынешняя редакция определяет подсудность Верховного суда не только по административным делам, но и еще также рассматривает в качестве суда первой инстанции отдельные уголовные и гражданские дела. Законопроект предлагает также предусмотреть возможность формирования председателя Верховного суда судебных составов Президиума Верховного суда. Я хочу сакцентировать на это внимание из-за того, что состав, один и тот же состав не может рассматривать вопросы, подсудные Верховному суду. Была некая проблема с рассмотрением, поэтому некоторые вопросы не рассматривались. Одни и те же судьи не могут рассматривать одно и то же дело вторично. Эта проблема стояла перед Верховным судом, поэтому они сегодня эту инициативу проявили. Сейчас есть такая возможность участия самого председателя Верховного суда, его заместителей, и уже формирование Президиума Верховного суда будет под председательством самого председателя Верховного суда. Комитеты сӕрдар банысан кодта ивындзинӕдтӕ бахӕссын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй уыд, уый. Необходимо внести в часть 5 статьи 5 Конституционного закона о Верховном суде, чтобы исключить часто возникающие на практике ситуацию, когда дела, переданные на рассмотрение Президиума Верховного суда, остаются нерассмотренными. Спасибо за такую инициативу. Я считаю, что Верховный суд вовремя среагировал и меняет процесс рассмотрения тех вопросов, которые находятся в подсудности. В новой редакции необходимо его принять для того, чтобы более эффективно судебные органы работали в своей сфере. Хуссар Ирыстоны кусын райдайдзысты сноггонд Уӕрӕсейаг уголовон-процессуалон кодекс, ӕмбӕстагон процессуалон кодекс ӕмӕ Уӕрӕсейы административон тӕрхондонон хъуыддӕгты фӕдыл кодекс. Ӕмбӕлон закон ист ӕрцыд абоны сессийы. Российская Федерация за то время, пока парламент вводил в действие, введение в действие и УПК, и ГПК, это 2007 год, 2011 года и так далее, за это время в Российской Федерации внесены достаточно большие изменения в эти кодексы. Сегодня есть нестыковки с нашим законодательством, поэтому есть необходимость внесения этих изменений и введения в действие уже кодекса Российской Федерации в новом виде. Это даст возможность и судебным органам, и надзорным органам более эффективно работать в своей. Законопроекты нысаниуӕг банысан кодта парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан дӕр. Важности, необходимости их принятия обозначила Зита Григорьевна. вашим словам добавлю, что в принципе даже на первом этапе уже в ходе работы парламента восьмого созыва при рассмотрении указанных законопроектов к ним были вопросы, возникали вопросы, в том числе и по финансовому обеспечению ряда статей этого закона. Поэтому, как правильно было отмечено, никто из нас не приемлет того, что законопроект у нас проходил в каком-то сыром виде, чтобы на него не было необходимых заключений, сопроводительных документов. В данном случае речь шла и о финансовом заключении правительства Республики Южная Осетия. Поэтому с учетом вот этого всего законопроект был проработан. Даже значит, после рассмотрения на первых двух комитетах, насколько я помню, Верховный суд отзывал эти законопроекты с тем, чтобы доработать, учесть те замечания, которые были высказаны парламентом, обозначены парламентом Республики Южная Осетия. И затем уже пакет законопроектов он был представлен заново, был рассмотрен опять же на двух или трех заседаниях комитетов. Абон ма парламенты депутаттӕ райстой тӕрхонгӕнджыты статусы фӕдыл закъон ног редакцийӕ дӕр. Хочу отметить, что этот законопроект направлен прежде всего на приведение наших законов в судебной сфере именно к российскому законодательству. И также впервые в законопроекте раскрывается понятие конфликта интересов, личная заинтересованность судей и так далее. Вводятся новые дисциплинарные взыскания для судей. То есть новые требования, которые представлены в этом законе, они необходимы, они нужны. Дӕс азы мидӕг фыццаг хатт депутаттӕ байхъуыстой бакӕнгӕ куысты фӕдыл генералон прокуроры докладмӕ. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Бесаты Зита банысан кодта, зӕгъгӕ, раздӕр депутаттӕн фадат нӕ уыд генералон прокуратурӕйы хыгъдмӕ байхъусын. Афтӕмӕй та ацы нормӕ фыст ӕрцыд законы ӕмӕ хъуамӕ ӕххӕст цӕуа. Республикӕйы генералон прокурор ӕрдзырдта Хуссар Ирыстоны территорийыл ӕрцӕугӕ фыдракӕндты фӕдыл. Очень важно, чтобы сегодня деятельность, работа государственных чиновников прослеживалась в полном объеме. Конечно же, декларация доходов надо представлять. Надо быть прозрачным, открытым. Это в отношении депутатов и министров, независимо от того, какой чиновник. Вы должны показывать свою работу и свои расходы и доходы стыковать именно с учетом с ваших доходов. Поэтому такая необходимая норма. Мне очень хочется, чтобы контроль за этим осуществляли соответствующие органы должным образом. Поэтому я считаю ее нужной, необходимой, что она сегодня отражена в соответствующем законе. Собаты Григори фехъусын кодта хицӕн статьятӕм гӕсгӕ фыдракӕндтӕ кӕй фӕкъаддӕр сты, уый фӕдыл. Ӕппӕт уголовон резонансон хъуыддӕгты фӕдыл дӕр куыст у фӕӕнхъус, банысан кодта Собаты Григори. На 15 единиц или на 25,4% зарегистрировано больше тяжких видов преступления. Это 59 на 44 было, 44 было в 2022 году. Сӕйраг донифтонгады хӕтӕлыл авариты арӕх кӕй цыд, уый дӕргъвӕтин рӕстӕджы тыхстдзинад ӕвзарын кодта цӕрджытӕн. Фӕлӕ ныр Едыс-Цхинвалы донуадзӕн цӕуы реконструкци инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты. Куысты фӕлгӕтты рагхыгъд ӕрцыд магистралон хӕтӕлы донифтонгады тых фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл механизм дӕр. Едыс-Цхинвалы доны хӕтӕлы реконструкци ӕмӕ арӕх аваритӕ кӕм ӕрцӕуы, уыцы бынӕтты хӕтӕлтӕ раивын. Ахӕм у Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл ацы азы инвестицион программӕйы егъау проекттӕй сӕ иу. Проекты аргъ у 430 милуан сомы. Кусынц ыл ацы аз августы мӕйӕ фӕстӕмӕ. Генералон подрядчик у паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал. Куыстыты сӕйраг нысан у Цхинвал ӕмӕ ма къорд цӕрӕн пункты нуазыны донӕй ифтонг кӕныны уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Доны хӕтӕлыл ацӕугӕ азы аваритӕ кӕй ӕрцыд, уый хынцгӕйӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ивгъуыд азты цалцӕггӕнӕн куыстыты нымӕцмӕ хаст чи нӕ ӕрцыд, уыцы бынӕтты хӕтӕлтӕ сцалцӕг кӕнын. Необходимо восстановить бетонные сооружения, необходимо заменить часть трубопровода, который был положен в 90-х годах. То есть срок эксплуатации этого трубопровода уже подходит к концу. Соответственно, как мы не раз видели и в прошлом, и позапрошлом году у нас были аварии на участках. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы специалисттӕ бабӕрӕг кодтой доны хӕтӕлты техникон уавӕр. Рабӕрӕг кодтой, аваритӕ ӕрцӕуынӕй тас кӕм у, уыцы бынӕттӕ, ӕмӕ сӕ ӕввахс рӕстӕджы хъӕуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын. Бацӕттӕгонд ӕрцыд доны хӕтӕлы тых фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл механизм дӕр. Ну, что еще предполагается сделать, это увеличение объема поступаемой воды в город Цхинвал. Это подключение дополнительных источников, которые есть. В этом году нами было подключены 4 дополнительных источников. Суммарно увеличили объем на 4000 кубов в сутки. Планируется увеличить его до 20 тысяч кубов. Проект сыххӕст кӕныны фӕстӕ суткӕйы мидӕг магистралон доны хӕтӕлы тых фӕфылдӕр уыдзӕн 10 000 кубометры. Бӕрӕг фӕхуыздӕр уыдзӕн республикӕйы сӕйраг горӕт Дзауы ӕмӕ Цхинвалы районты къорд цӕрӕн пункттӕ нуазыны донӕй ифтонг кӕныны уавӕр. Фӕхуыздӕр уыдзӕн доны гъӕд дӕр. С объемом этого года мы справились, проложили 6400 метров трубопровода непосредственно от селения Кабуста до гасителя. Диаметр 315, подключили дополнительно 4 источника, поменяли еще 4 аварийных участка диаметром 630. Поменяли даже тот участок, это в Джаве, где у нас была авария. Мы перебросили через реку, поставили бетонные сооружения, труба опирается сейчас на бетон, то есть угрозы уже повторной аварии на данном участке отсутствует. Доны хӕтӕлыл сӕйраг куыстытӕ кӕндзысты 2025 азы дӕр. Реконструкцийы дыккаг хай та райдайдзӕн фидӕнмӕ уалдзӕджы. Завершились. На следующий год у нас подключение 5 дополнительных участков. Это выше Едиса на 6 километров еще труба будет прокладываться. 5 каптажей, 2 разгрузочных резервуара и, если мне память не изменяет, еще 5 аварийных участков. Едыс Цхинвалы доны хӕтӕл арӕзт ӕрцыд ацӕугӕ ӕнусы 80-ӕм азты ӕмӕ сӕйраг хӕтӕл ссис горӕты нуазыны донӕй ифтонг кӕныны хъуыддаджы. Донуадзӕны дӕргъ у 60 километры бӕрц. Йӕ тых та суткӕйы мидӕг 2000 кубометры. Доны хӕтӕл уагъд ӕрцыд зынвадат хӕххон бынӕтты. Паддзахадон телекомпани Ир та радон хатт цӕттӕ кӕны ногазон шоу Ӕрфӕны фӕд. Къуырисӕры паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд цӕудзӕн национ музыкалон преми Ӕрфӕны фӕдӕй схорзӕхджын кӕныны церемони. Концертон программӕ уагъд цӕуы ныр фӕндзӕм хатт. Премийӕ телеверсимӕ та бакӕсӕн уыдзӕн 35 декабры нӕ эфиры. Мах стӕм цӕттӕ телеуынады музыкалон преми Ӕрфӕны фӕд райдайынмӕ. Телеуынады ацы аз стыр ӕнтыстӕ уыд. Дыууӕ мӕймӕ дыууӕ стыр ӕмӕ ног проекты Кафт ӕмӕ Ӕрфӕны фӕд. Фидӕнмӕ сын ноджы стырдӕр ӕнтыст уӕт. Григорий, дӕхи мӕт кӕныс? Уымӕ. Стыр ӕнтыст сын куы уа, уӕд та дӕу дӕр радон хатт сӕ ног проект ауадзыны тыххӕй ацы сценӕмӕ рахизын бахъӕудзӕн. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы командӕ йӕхи цӕттӕ кӕны сӕйраг музыкалон проект исынмӕ. 9 декабры уагъд ӕрцӕудзӕн преми Ӕрфӕны фӕдӕй хорзӕхджын кӕныны цытджын церемони. Ацы аз фӕндзӕм хатт фӕбӕрӕг уыдзысты хуыздӕр зарӕггӕнджытӕ. Бацӕттӕгонд ӕрцӕудзӕн стыр концертон программӕ театралон сценӕ ӕрбаиу кӕндзӕн Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстойнаг артистты. Цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны телеуынады кусджытӕ активонӕй кусынц сценари бацӕттӕ кӕныныл, ӕрдзурынц съемкӕты фадӕттыл. Цъус куыст нӕй техникон кусджытӕн дӕр. Аив ногазон шоумӕ бакӕсын телекӕсджытӕн сӕ бон уыдзӕн 35 декабры. Преми сфидаргӕнджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ Ӕрфӕны фӕды сӕйраг нысан у ирон музыкӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ парахат кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт номыртӕ дӕр ӕххӕстгонд хъуамӕ цӕуой ирон ӕвзагыл. Национ музыкалон преми паддзахадон телерадиокомпани Ир сфидар кодта 2011 азы Мамиты Григорий, Козаты Дзерассӕ ӕмӕ Бестауты Юляйы хъӕппӕрисӕй. Ацы аз премийӕ схорзӕхджын кӕнынмӕ раразмӕгонд ӕрцыд 15 артистӕй фылдӕр. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй уыдон стыр хайбавӕрд бахастой ирон музыкалон аивады райрӕзтмӕ. Проект сыххӕст кӕнынӕн финансон ӕххуыс бакодта президент Гаглойты Алан. Номдзыд ирон литературон архайӕг Козаты Исидорӕн Исидоры цардвӕндагмӕ профессионалон архайдыл ӕрдзырдтой Водкари Тъбеты культурӕйы хӕдзары. Стыр ирон поэт егъау фӕд ныууагъта канд ирон литературӕйы нӕ, фӕлӕ ма йе ввахс адӕм ӕмӕ йӕ коллегӕты зӕрдӕты дӕр, кӕцытӕ дзырдтой национ поэзийы ӕнӕмӕнггӕнӕг цырагъ чи ныууагъта, уый тыххӕй сӕ хъарм мысинӕгтӕ. Тъбеты хъӕуы администрацийы бӕстыхай уагъд ӕрцыд зындгонд ирон поэт Козаты Исидоры номарӕн изӕр. Мадзалы хайад райстой интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, цӕрджытӕ, хъӕуы клубы ӕмӕ библиотекӕйы кусджытӕ. Изӕр байгом кӕнгӕйӕ амонӕг ӕрдзырдта поэты биографийыл. Исидор ӕнусы кой бӕргӕ ракодта, фӕлӕ йӕм дзӕгъӕл ӕрмӕстдӕр фӕндзай авд азы. Уыцы азтӕй 40 схай кодта Иры сӕрвӕлтау царды рӕсугъддзинӕдтӕ ссарынӕн. Исидор алыварсон курдиаты хицау уыд, йӕ цӕргӕйӕ, стӕй уый фӕстӕ азты дӕр кӕрӕдзи фӕдыл гуырдысты йӕ уацмысты ӕмбырдгӕндтӕ. Цӕрдзӕн Исидоры ном, цалынмӕ йӕ раттӕг адӕм дзурын ӕмӕ кӕсын зоной иронау. Поэзийы изӕр адарддӕргонд ӕрцыд ӕмдзӕвгӕтӕ бакӕсынӕй. Сывӕллӕттӕ бакастысты Козаты Исидоры зындгонд ӕмдзӕвгӕтӕ. Ацы рӕстӕджы хъуыст аив музыкӕ дӕр, кӕцы сӕрмагондӕй ӕвзӕрст ӕрцыд алкӕцы ӕмдзӕвгӕмӕ дӕр. Баззади фыдӕй фыртмӕ фӕдзӕхсы, Хорз ӕгъдауӕн Иры хорз кӕстӕртӕ, Ӕз зӕгъын та ма диссаг кӕм рӕхсын, Фӕлӕ-иу мын цатай мӕ зӕрдӕ. Нӕ кӕнын сусӕг, нӕ офтӕ морас, Хъӕуон дӕн, зӕхкусӕг, дӕрзӕг у мӕ дарӕс. Дӕрзӕг у мӕ ныхас, куыстфӕлтӕрд мӕ къухтӕ, Нӕ кӕнын уӕздонӕн мӕ дарӕсыл футӕ. Ыскъӕфтой хӕринаг састӕттӕ мӕргътӕн, зарыд-иу сыл цъиу кӕмдӕр. Ӕрттывтой цӕстытыл сӕумӕ ӕртӕхтӕ, бынзарыд фӕсусӕй дӕлдӕр. Недолгий путь мой или длинный, не громко ли песнь моя слышна, но эта участь быть мужчиной до смертного одра дана. Изӕры хайадисджытӕ ӕрдзырдтой поэты царды сфӕлдыстады ӕмӕ сӕ мысинӕгты фӕдыл. Исидоры хӕлар Хъазиты Мелитон ӕрымысыд уый цахӕм адӕймаг уыд, уый. Поэты цард йемыдзаг уыд ныхдуртӕй ӕмӕ гадзрахатдзинӕдтӕй, фӕлӕ уый нӕ фӕтасыд. Дарддӕр кодта йӕ архайд, ӕхцондзинад ардта йӕ фыст рӕнхъыты ӕмӕ ирон адӕмӕн балӕвар кодта бирӕ рӕсугъд ӕмӕ аив ӕмдзӕвгӕтӕ. Тынг хӕлӕрттӕ уыдыстӕм, нал цыд, не рбацыд. Афтӕ зӕгъӕн дӕр иннӕ къӕбӕрхӕрд иуылдӕр иумӕ уыди, уымӕн ӕмӕ иумӕ куыстам-иу. Ӕмӕ дзы уыйбӕрц хорздзинӕдтӕ йӕм уыд ӕмӕ дзы уыйбӕрц хорздзинӕдтӕ йӕм зыдтон, ӕмӕ сыл абон дӕр дис фӕкӕнын, куыд ӕххӕст ис, афтӕ. Козаты Исидор бирӕ азты фӕкуыста профессор Плиты Гацыримӕ. Профессоры раныхас ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фадат радта поэты сфӕлдыстад ӕмӕ куыд гоймаг, афтӕ арфдӕр бамбарынӕн. Куыд поэт, йӕ дуджы поэт, афтӕ тынг тыхджын поэт уыди, ӕнӕрцӕф поэт уыди. Фӕлӕ уыимӕ иумӕ уыдис сӕрмӕхӕссӕг, сӕрныллӕг, ӕмгарджын, ӕмӕ уыдон иуылдӕр хӕдзарӕй хӕдзарӕй рацыдысты. Ирон лӕг уыди, патриот уыдис. Абон нӕ къухы цы чингуытӕ ис, уыдон тыххӕй уыдон иу цыппӕрдӕс ахызтысты. Уыдон кӕй зӕгъын хъӕуы, иу стыр хъуыддагыл дзурӕг сты, йе сфӕлдыстадон бынтӕ рауадзинаг сты. Нӕ мӕнӕ хуызӕн изӕртӕ куы нӕ аразӕм, абон ацы сывӕллӕттӕ фӕйнӕ ӕмдзӕвгӕ кӕй сахуыр кодтой, уый бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Поэт Плиты Серго банысан кодта, зӕгъгӕ, Козаты Исидоры алкӕцы уацмысӕн дӕр ис хицӕн истори ӕмӕ хицӕн хъысмӕт. Зындгонд поэты фыст уацмыстӕ бандӕвтой йӕ сӕрмагонд литературон фӕндагыл дӕр. Йӕ иу рӕнхъ ын иу ӕмдзӕвгӕйы ӕфтау, зӕгъгӕ, хорз лӕджы мард уӕлмӕрдӕн йӕ фидыц у. Ӕмӕ ууыл лыстӕг куы ныхъхъуыды кӕной, уӕд ӕцӕгӕйдӕр диссаг у. Уӕлмӕрдмӕ куы бахъӕуа, уӕд куы бацӕуа адӕймаг, уӕд сыл аразил-базил кӕны ӕмӕ хорз адӕймӕгтӕ чи вӕййы, уыдон мысынады ӕнустӕм баззайынц. Ӕмӕ Ирыстон уыйбӕрц хъару йӕхимӕ исы, уыйбӕрц лӕгдзинад йӕхимӕ исы ӕмӕ йӕ разагътай лӕгты рохуаты никуы уадзы. Уый тыххӕй уӕлдай бузныг зӕгъын мӕхӕдӕг. Козаты Исидоримӕ фембӕлды ӕмӕ сӕ беседӕты фӕдыл зӕрдӕмӕхъаргӕ истори радзырдта Гӕбӕраты Юри. Поэт йӕ уацмысты ӕнӕрынцойӕ сидт райгуырӕн бӕстӕ уарзынмӕ, мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ традицитӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Козаты Исидор уӕд сӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ фидӕны фӕлтӕртӕм адӕттын ахсджиаг кӕй у, уый чи мбӕрста, уыдонӕй сӕ иу. Ӕмӕ сӕрӕнбонтӕ мах куы сӕрӕм, уӕддӕр мах Исидоры хуызӕн лӕгты куы кӕронмӕ нӕ ныхӕстӕ никуы фӕкӕндзыстӕм. Исидор уыдис поэт мӕ уыдис Жоры хуызӕн лӕг. Куы амарди Мӕскуыйы, ысхъомӕ ратагътай мӕ мӕ билет баифтузӕгъын фӕкӕсон дӕм, ме мбӕрст рынчындонӕй куы раластой. Мӕ зун садӕм федтон Мӕскуыйы. Ахӕм фысджытӕ мӕ афтӕ куы бакастӕн нывтӕм гӕсгӕ сӕ дзырдтой, сӕ чингуытӕм ӕмдысты, сӕ томтӕм ӕмдысты мӕ сӕ къамтӕм гӕсгӕ сӕ дзырдтон, хауи-хауи тауи мӕ имӕ сӕ ныххӕсыдтӕ Хат махӕн нӕхи нӕ туг не слӕг у. Фӕлӕ зӕгъӕн ам тафтӕ куыд уарзтой, мӕ рыммырдыстӕ уиязынгӕлӕгтӕ. Хуыцауӕн бирӕ сӕрӕнбурӕттӕ, цалынмӕ исдӕр усы бӕстиасы бӕстӕфсӕва, уӕдмӕ нӕ Хуыцау хабар фӕракӕнӕд, цӕмӕй йӕ уд сирон ӕвзагӕн стырут кодтам Ирыстонӕн. Хӕус Ирыстон, Ирыстон хуыйнӕмӕ чирон азурут, уӕ сӕрӕнбон бирӕ. Изӕры сыхӕс кодтой Козаты Исидоры ӕмдзӕвгӕмӕ гӕсгӕ фыссарӕг «Судзут мӕ цӕстытӕ, судзут дӕр». Судзут мӕ цӕстытӕ, судзут, зӕрдӕ исут цӕхӕр. Адӕммӕ уарзонӕй худут, доны хуызилат уӕддӕр. Рӕсила дони еуӕрцӕ, фӕлӕ уӕ раттин лӕвар. Уадз ӕмӕ митӕн уӕ фӕрцы Цхинвалы районы администрацийы цур культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик бузныджы ныхӕстӕ загъта мадзал бацӕттӕгӕнджытӕн, Тбеды хъӕуы клубы ӕмӕ библиотекӕйы кусджытӕн. Джабахут, кӕрмосыздыстут, уый тыххӕй. Бузныг, Мелитон. Мӕнӕ Серго раст загъта, ахӕм фембӕлдтӕ хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фылдӕр кӕстӕртимӕ скъолаты бирӕ Ирон литературӕйы историйы арф чи ныууагъта, уыцы гениалон поэты райгуырдыл ацӕ сыххӕст 95 азы. Хуссар Ирыстонмӕ Цӕцӕны паддзахадон кафты ансамблтӕ Симд-мӕ войнах радтой стыр иумиаг концерт Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз сты ӕрмӕст культурӕйы фадыджы нӕ, фӕлӕ ма ӕмткӕй ӕфсымӕрон ӕхсӕнадӕмон ахастытӕ фидар кӕныны хъуыддаджы дӕр. Хӕлардзинады хид Паддзахадон драмон театры аншлагимӕ ацыд Хуссар Ирыстоны зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» ӕмӕ Цӕцӕны паддзахадон академион кафты ансамбль «Вайнахы» иумиаг концерт. Дыууӕ республикӕйы номдзыд коллективтӕ сӕххӕст кодтой дыууын номырӕй фылдӕр. Уыдон нымӕцы ирон национ массон кафт «Симд» ӕмӕ цӕцӕйнаг бӕрӕгбонон кафт. Концертон программӕ байгом кодта «Симды» нӕлгоймӕгты хор уацамонгӕ зарӕгӕй. Ахмат Кадыровы номыл Цӕцӕны Республикӕйы паддзахадон кафты академион ансамбль «Вайнах» сырӕзт 1939 азы ӕмӕ зындгонд у ӕппӕт дунейы. У Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон премийы лауреат, Иорданийы стъалыты ордены кавалер, дунейон конкурстӕ ӕмӕ фестивальты гран-прийы лауреат. Хуссарирыстойнаг аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ Цӕцӕны ансамбль барухс кодта музыкалон кафгӕ композици «Хӕхты зӕлтӕ» ӕмӕ хореографион композици «Вайнахты арвы бынӕй». Хуссар Ирыстоны Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» зындгонд у алкӕмӕн дӕр. Нӕ культурӕйы къабазы ӕрттивгӕ фӕрдыг у Уӕрӕсейы ӕмӕ дунейы фестивальты лауреат. Ансамблы коллектив Тарадо хатт аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой сӕ репертуары сыгъзӕрин фондӕй зынгонд хореографион композицитӕ сӕххӕст кӕнынӕй. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Симд ӕмӕ Вайнахы репертуары кӕй ис ӕмхуызон номхӕссӕг кӕфтытӕ, куыд зӕгъӕм, хӕххон ӕмӕ чызджыты кафт. Ӕмхуызон тематикӕйы ис хореографион композицитӕ Аланты кафт ӕмӕ Вайнахы арвы бынӕн дӕр. Уый та дзурӕг у, дыууӕ коллектив дӕр бӕрзонд кӕй хӕссынц национ культурӕ ӕмӕ кӕй парахат кӕнынц. Ансамблтӕ сценӕйыл архайдтой иу удыгас организмы хуызӕн. Алы кафты дӕр сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Концертон программӕ фӕци хӕлардзинады кафтӕй. Арфӕйы ныхас концертон программӕйы хайадисджытӕн загъта Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Республикӕ Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта Вайнахы коллективӕн Хуссар Ирыстоны зӕххыл Цӕцӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы аивад бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй ӕвдисынц, уый тыххӕй. Прекрасный праздник, который был сегодня на сцене Государственного театра, не оставил никого равнодушным. Мы в течение нескольких часов находились в каком-то особенном состоянии от магического воздействия этого движения танца, голосов больших наших прославленных коллективов. Безусловно, это большой труд. Труд, труд и труд. Я хочу отдельно сказать слова благодарности сегодня Государственному академическому коллективу танца Чеченской Республики, который представлял на сцене Цхинвала Российскую Федерацию и Чеченскую Республику. Республикӕйы культурӕйы министр Зӕгъойты Рада йӕ раныхасы банысан кодта, Хуссар Ирыстоны аивадуарзджытӕ та радон хатт ӕвдисӕн кӕй систы дыууӕ культурӕйы баиу кӕныны хъуыддагӕн. Мост дружбы, название сегодняшнего концерта, это в случае с дружбой двух наших народов, осетинского народа и чеченского народа, это не просто красивое словосочетание, это на сегодняшний день уже устойчивая конструкция, по которой идет постоянное движение в оба конца. Взаимоотношения Южной Осетии и Чеченской Республики сейчас укрепляются на всех уровнях. На уровне двух наших глав, которые находятся в постоянном контакте, на уровне двух наших министерств культуры, теперь уже на уровне наших творческих коллективов. Спасибо двум нашим коллективам, которые сегодня весь вечер радовали нас своим искусством, за красоту, за темперамент, за изящество. Цӕцӕны Республикӕйы культурӕйы министры хӕдивӕг Рустам Милькиев бакаст Цӕцӕны культурӕйы разамонӕджы арфӕйы гӕххӕтт. Уый ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Зӕгъойты Радайӕн йӕ архайды тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, Вайнах ныр ӕвдӕм хатт кӕй ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ. Взаимодействие наших министерств является ярким примером того, как культура может служить мостом дружбы и взаимопонимания между народами. Мы уверены, что совместными усилиями сможем достичь новых высот в развитии культурного обмена. Желаю вам успеха в вашей важной работе, крепкого здоровья и благополучия. Пусть наша дружба и партнерство будут такими же крепкими и долговечными, как традиции, которые мы вместе поддерживаем и развиваем. Министр культуры Чеченской Республики Ибрагимов Иса Магомед Хабиевич. Паддзахады сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ аивады фадыджы се сгуыхтдзинӕдты ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕцӕны Республикӕйы хсӕн культурон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕныны хъуыддаджы стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй Вайнахы паддзахадон академион кафты ансамблы культурӕйы архайджытӕ ӕмӕ балеты кафджытӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты республикӕйы адӕмон артист, сгуыхт артист ӕмӕ культурӕйы сгуыхт архайӕджы кадджын нӕмттӕ. Звание «Народный артист Республики Южная Осетия» присваивается Автоханову Абумуслиму Исмауловичу, народному артисту Чеченской Республики, художественному руководителю Государственного академического ансамбля танца «Война». Национ кафты аивады ӕмӕ се сфӕлдыстадон архайды тыххӕй паддзахады сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ ма Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыд зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симды артисттӕн. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисты кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд Гуыбаты Игорӕн, кады гӕххӕттӕй хорзӕхджын ӕрцыд ансамблы солисткӕ Цхуырбаты Анна. Цховребова Анна Эдуардовна, артистка танцевальной группы первой категории, солистка Государственного ансамбля песни и танца «Сим» имени Бориса Галаева. Мадзал уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕцӕны Республикӕйы министрадты хсӕн бадзырды фӕлгӕтты. Информацион рауагъда фӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.